Da komm mer schalten elo mol erëm an eis Kacharena bei Willy Pütz a bei d'Isabelle Hentgen an den Alain Hostert. Wou sidd der dru mat äre Kandidate? Si mer an der Zäit? Gi se gutt eens mat deene Produkter, déi se imposéiert krute? Lëtzebuerger Produkter si jo haut ronn. Bon, ech géif mol soen, dass se an der Zäit sinn. Se ginn och eens, well et gesäit een Techniken hei op d'Bün kommen, déi mer déi lescht Deeg net gesinn hunn. Awer och eng kleng Ännerung an der Kichen, well ech mengen, Mir hunn d'Gewënnersäit gewiesselt. Haut ass et op dëser Säit ganz, Ah, ganz dat staark. mengs du, dat mengs du. Da Dach, waarde dach, mol dach, of. dach, dach. Also op dëser Säit, wann ech kucken, déi, déi Techniken, déi hei ugewannt ginn, okay, mir maache elo kee Kaviar. Ech Ja, menge mir hei sinn ass hei um Land, nämlech mir sinn hei schonn net bei Grand-Ducs. Gi mir elo de Geck selwer gemaachte Kaviar op Jo, jo, dëser jo. Säit. Mir hunn hei top Lëtzebuerger Fleesch. Wann ech elo hei kucken, de Luc ass amgaangen, hei e gutt Stéck Rëndfleesch erauszehuelen. Mir hunn e puer Kategorien, ob dat elo Biofleesch ass, Oder Lëtzebuerger Fleesch, wat hues de, wat hues de hei a firwat hues de dat Stéck geholl a wat mëss de dermat? Bah, ech hu scho virdru gesot, wann ech hei soll an d'Finall kommen an ech d'Iwwerraschung vum Frigo da bis gesinn an et ass eppes wéi Fleesch dran, ob dat elo Filet ass oder Rumpsteak, da mécht deen hei en Tartare. A gesagt, getan, lo maache mer dat. An ech denke bei där hei Qualitéit, do muss et och net ëmmer Filet sinn. Also ech menge wann, dat gesäit een um Fleesch, gesäit een un der Faarf, Ech mengen dat gëtt ganz gutt. Et gesäit qualitativ gesäit excellent aus. Ech mengen wann och frësch geschnidden ass, ganz wichteg, um Couteau, also mam Messer geschnidden, frësch marinéiert. Natierlech hat den de Luc e bëssen esou d'Problematik wann en no d'Produite gekuckt huet. Jo ech hunn virdru gesinn, dass Geméis gepickelt ginn ass fir d'Saier ze kréien. Also wéi gesot, op dëser Säit frësch lëtzebuergesch Buedemstänneg Kichen. Isabelle, wéi ass et bei dir? Si mer erëm an der Moderne ënnerwee? Jo, also Roland, mat wat kënne mir dann hei toppen? Et geet jo drëm ze gewannen. Jo, ma ech denken d'Frell ass och ganz kloer lëtzebuergesch. An dat ass jo, schwëmmt jo op anere Plazen, mee och haaptsächlech hei a Lëtzebuerg. An domadder toppe mir dann den Owend. Genau. Net den Owend, de Mëtten, voilà. Wat ass dann deng Entrée? Meng Entrée ass wéi viraus schon enker erwähnt, ech hunn eng Frell. Déi Frell, déi gëtt bei 65 Grad am Schäffchen am Ueleg dann confit domadder gemaach. Dat heescht, mir kachen et, datt d'Proteinner am Fësch dra bleiwen. Do derzou maachen ech da lo eng Wäisswäinreduktioun, déi gëtt dann no mat Botter opgehuewen an déckflësseg gemaach. An uewendrop maache mer dann mat Lëtzebuerger Quidden maache mer dann Esseg, Kaviar an do dann effektiv dann den d'Haut vum Fësch. Déi gëtt dann nach eng Kéier frittéiert an da kréie mer dann esou e kleng Krossnout do derbäi. Wéi s du héieren hues, regional Produiten mat Produiten aus der Regioun an du hues héieren, wat der den haut alles zur Verfügung steet. Wéi flott war et fir dech, mat deem, wat der zur Verfügung steet, hei eppes ze preparéieren? Also et war schonn, ech hunn ee Moment geduecht esou, bon tiens, dat ass esou einfach, dat ass wéi all Owend wann s de heem kënns an da kachs de do iergendeppes wat am Frigo ass. Mee dann gëschter Owend koum dann déi Lëscht an du ass de Schweess ass mer schonn ausgaangen. Nom Kache gëschter war ech immens midd an ech geduecht, bon tiens, wéi mëss de dat elo? An ech sinn direkt op de Jarret gesprong an jiddwerengem ugeruff, mengen Elteren, menge Frënn an esou weider, gesot, wéi maan ech dat? An voilà, elo si mer do effektiv am Gaang. Mee prinzipiell, déi lëtzebuergesch Produiten, déi sinn alleguerte super, déi do bannendra Ech mengen, stinn. du schwätz jo dervun, dass du d'Forell eleng méchs. Op eiser Säit gëtt och Forell gemaach, jo. Dir hutt se bei Iech an der Entrée, ass et esou? Bei eis ass den Haaptgang. Dat heescht, et ass jo schéin, dass Dir iwwer Forell schwätzt. Bei eis ass dat de Produit phare, dee mir dann am Menü wäerte benotzen oder de Luc amgaangen ass ze preparéieren. Wat has de gesot, mëss en enker dermat? Mat der Forell, ma déi hu mer elo goe gelooss herno am Schä, also am Schäffchen hu mer se e bësse goe gelooss. An dono maache mer eng Mousse draus, respektiv eng Crème. Do kënne mer och nach dee schéine Geessekéis do mat abannen, deen am Frigo dobäi ass. An da maache mer domadder schéi gefëllte Raviolien. Raviolien, dat heescht, mir si lëtzebuergesch ënnerwee, mir huelen eis italienesch Kollege mat, mir hu frësche Geessekéis hei vum Baltes, hei exzellent Forellen aus der Our. Also besser kann et net sinn. Ech hoffen, dass d'Gewënnersäit net duerch eise Commis kënnt, mee natierlech wierklech duerch de Kandidat, oder? Jo, maja, komm mir froe mol hei. Dir sidd, dat gehéiert och zum Kachen dozou, spullen. Mee wéi ass et dann dozou komm, dass dir hei hëlleft? Bon, mir goufe vun eisem Proff, eisem Kachproff an der Schoul gefrot an dee war esou, Hätt Dir Loscht matzemaachen op der Foire Agricole? An ech hunn dann dem Max esou geschriwwen, well ech hunn net direkt op de Proff geäntwert, well en hat eis iwwer Teams geschriwwen an ech hunn dem Max da esou geschriwwen, am Fong ech hat him ugeruff, well deen huet net geäntwert an dann ech sot him esou, ja, hues de gesi wat de Proff geschriwwen hat? Hei esou, nee, nach net, ech hu him erzielt an duerno ech war esou, oh ech hu scho gutt gutt Loscht dorobber do schaffen ze goen, mécht Spaass, ass net wéi an der Schoul. An voilà, dofir sinn ech elo eben och hei. An du Max, wéi kanns du dann elo dem Luc hei eng Hand mat upaken? Also ech hu mol bei den Nuddele gehollef an Geméis geschnidden an Spull, jo dat. dat wat ech bis elo gemat hunn an jo bei de Ravioli hëllef ech mir. Gutt. Bah, ech mengen, mir kënne frou sinn, dass mer eis Studente mat derbäi hunn, och déi 3 Deeg. Ech gesinn och vill Leit hei stoen. Wéi wär mol eng Kéier e klengen Applaus fir eis Kandidaten? Ech mengen, se maachen e super Job. Se bréngen eis lëtzebuergesch Produiten hei op d'Bün an d'Jury, ech mengen, do wäerte mer elo nach e klengt Wiertchen driwwer hunn, well mir hunn nämlech dëst Joer eng excellent an top Jury hei mat derbäi, mat engem President, dee mer eis extra haut mat derbäi geholl hunn, en excellente Sous-Chef. Bon, do schwätze mer elo nach e bëssen driwwer, net ze vill verroden. Fir déi Leit, déi awer heibanne sinn, profitéiert, trëppelt duerch déi Hal, gitt bei d'Produzenten e bësse kucken. Et muss net ëmmer aus dem Ausland sinn. Kuerz Weeër si ganz wichteg, regional a lokal Produiten ze benotzen. Kënne mer elo nach eng Kéier driwwer kuerz schwätzen, well ech mengen, d'Isabel, dat weess do souguer nach e bësse méi wéi ech heiansdo driwwer ze zielen. An ech ginn awer elo mol eng Kéier zréck bei de Camille. An dann gesi mer eis gläich erëm zréck hei an dëser wonnerschéiner Kichen.